Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Эпир паян сирӗнпе хӑнара Тӑвай районӗнче. Пӗлтӗрхи район аталанӑвӗн ӗҫӗ-хӗллипе пире Тӑвай район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Алексеевич Ванерке паллаштарӗ. Владимир Алексеевич, сывлӑх сунатӑп. 2014 ҫул сирӗншӗн мӗнле паллӑ пулӑмсемпе тата ҫитӗнӳсемпе асра юлчӗ? 2014 ҫул чӑннипех те маншӑн паллӑ пулӑмсемпе асӑмра юлчӗ. Пӗлтӗрхи ҫул ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе тата хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем тыр-пул тупӑшне ӳстерчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах выльӑх-чӗрлӗх шутне чакармарӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх продукцисен калӑпӑшӗ ӳсрӗ. Каласа хӑварас килет, сӗт сӑвассипе кашни ӗне пуҫне эпир пӗлтӗрхи ҫул 4844 килограмм сӗт сурӑмӑр. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк показатель. Ҫавӑн пекех социаллӑ сферӑра пирӗн хӑш-пӗр ҫитменлӗхсем пурччӗ. Ачасене, виҫ ҫултан аслӑрах ачасене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене эпир ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтереймен пулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫул ҫӗнӗ садике ӗҫлеттерсе ярсассӑн ҫак ҫитменлӗхе эпир пӗтертӗмӗр. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене, виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пӗтӗмпех ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Тӑвай ялӗнче вара пӗр ҫултан аслӑрах ачасем те пурте кам садике ярас тенӗ ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене эсир хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ-и ҫуртсемпе? Пирӗн районта ҫичӗ ҫемье юлнӑ пулнӑ. Авариллӗ хваттерсенче пурӑнакансем, вӗсене валли эпир ҫӗн ҫул валли пурне те ҫӗнӗ квартирсемпе, хӑтлӑ квартирсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн районта 32 пирӗн районта 30 ача, тӑлӑх ачасем черетре тӑратчӗҫ. Вӗсенчен саккӑрӑшне эпир хӑтлӑ квартирсем парса тивӗҫтертӗмӗр. Паянхи кун черетре тата 22 ача юлать. Ҫывӑх ҫулсенче шанас килет, ҫак ачасене пурне те хӑтлӑ квартирсемпе тивӗҫтерес тесе тӑрӑшӑпӑр. Тӑвай районӗнче вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство мӗнле аталанать-ши? Пӗчӗк тата вӑтам предприятисен юлашки ҫулсенче аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсен шучӗ паянхи куна 286 предпринимательсен шучӗ пирӗн. Вӗсен тавар кӑларас калӑпӑш те ӳссе пырать. Пӗлтӗрхи ҫул вӗсем пурӗ 416 миллион тенкӗлӗх тавар кӑларнӑ. Вӑл пирӗн районшӑн питӗ пысӑк лайӑх показатель темелле. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ предприятисем уҫса пирӗн район халӑхӗ валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса параҫҫӗ. Лавккасенче эсир предпринимательсене явӑҫтаратӑр-и чӑваш апат-ҫимӗҫне туянмалла, чӑваш продукцине илсе кӳрсе килмелле. Ҫав пуҫару сирӗн мӗнлерех пырать? Чӑваш продукцине сутассипе те эпир пуҫаруллӑ ӗҫлетпӗр. Юлашки вӑхӑтра лавккасенче хамӑр районта экологи енчен таса продукцисем туса илнӗ экологи енчен таса продукцисене эпир лавккасенче сутма пуҫларӑмӑр. Пирӗн хамӑр районтах фирма Акконд-Агро ӗҫлет. Вӑл 17 тӗрлӗ сӗт продукцине кӑларать. Вӑл чӑннипех те питӗ таса, экологи енчен таса, хамӑн Тӑвай районӗнче кӑларакан продукци. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн хресчен-фермер хуҫалӑхӗ Илларионов пур хамӑр районта. Вӑл пӗтӗм суса илнӗ сӗтне Шупашкара хулана ӑсатать. Пӗлетӗр пуль ӗнтӗ, хулара сакӑр автомат ӗҫлеҫҫӗ, молокоматсем. Вӗсем таса, экологи енчен таса, хамӑр Чӑваш Республикинче хамӑр районта кӑларнӑ продукцисем. Чӑннипех те хула халӑхӗ савӑнать пирӗн Тӑвай район продукцине илсе. Районта миҫе фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма палӑртнӑ, миҫе уҫнӑ тата халӑха пахалӑхлӑ медицинӑпа тивӗҫтерме пултаратӑр-и медицина пулӑшӑвӗпе? Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев кӑларнӑ указ тӑрӑх 13-мӗш, 14-мӗш, 15-мӗш ҫулта виҫӗ ҫул хушшинче республикӑра 100 фельдшерпа акушер пунктсем тумалла ҫӗнӗрен. Пирӗн районта та ҫак программӑпа пилӗк фельдшерпа акушер пунктне тума йышӑннӑ. 2013-мӗш ҫулта эпир пуҫласа пӗрремӗш фельдшерпа акушер пунктне Вырӑс салинче ятӑмӑр. Пӗлтӗрхи ҫул 14-мӗш ҫулта икӗ ялта, Вӑтаялӗнче тата. Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫакӑн пек фельдшерпа акушер пункчӗсем турӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул ҫак программӑна вӗҫлесе пынӑ май пирӗн районта тата икӗ ялта фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнӗрен тумалла Тенеялӗпе Амалӑх ялӗсенче. Ку ӗҫсем паянхи кун пыраҫҫӗ. Эпир ҫӗрсем, ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрлерӗмӗр. Ҫак фельдшерпа акушер пунктне пункчӗ патне газ, электроэнерги, шыв илсе пырассипе ӗҫлетпӗр. Демографи лару-тӑрӑвӗпе паллаштар-ха 14-мӗш ҫул демографи енӗпе Тӑвай районӗшӗн лайӑх ҫул темелле. Мӗншӗн тесен ача ҫуралас шут пирӗн ӳсрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫав вӑхӑтрах ҫын вилес шучӗ ӳсме чарӑнчӗ. Пирӗн районта пӗлтӗрхи ҫул 171 ача ҫуралнӑ. Каласа хӑвармалла, 13-мӗш ҫулта, 2013-мӗш ҫулта 165 ача ҫуралнӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн районта пӗлтӗрхи ҫул 79 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Вӑл 13-мӗш ҫулхипе танлаштарсассӑн ҫемье, ҫӗнӗ ҫемье Ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрасси пирӗн районта ӳснӗ. Уйрӑлакансен шучӗ пысӑк мар-и? Уйрӑлакансен шучӗ пирӗн чакрӗ. Пӗлтӗрхи ҫул ултӑ ҫемье сахалтарах уйрӑлнӑ. Ӗҫсӗр ларакансем сирӗн районта сахал-и, нумай-и ҫак лару-тӑрупа паллаштарӑр-ха кӗскен. Пӗлтӗр виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан ӗҫсӗр ларакансен шучӗ пирӗн чакнӑ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Мӗнпе сӑлтавлаҫҫӗ ӑна вӗсем? Эпир района инвестици нумайрах илсе килме тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫул 4-5 программа пурнӑҫласа пыратпӑр. Ҫӗнӗ программӑсемпе пурнӑҫланӑ май ҫӗнӗ производствӑсем уҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлсассӑн пирӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем районта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр ӗнтӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнипе пирӗн ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакса пырать. Владимир Алексеевич, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.